موعد الرصاص أتاه، فما من مغيث ولا من عزاء. Шо кюйде бизин дин ислам, къардашлар, бизин дин ислам къурулгъандыр где-то бир 5-6 минг гьадис Къурандан ва 5-6 минг гьадисни ичинден маъна чыгъып къурулгъандыр. 5-6 минг гьадис оьзюнден маъна алынгъан гьадислер шонча бар. Амма бизин гьукмуларда, хасата Абу Гьанифаныки лап да кёп санала, дюньяда биринчи ерде шо. Лап да кёп, Абу Гьанифаны мазгьабы юрютегенлер лап да дюньяда кёп. Сонг геле имам Шафииники геле, сонг Малик геле, сонг Агьмат геле. Бу халкъны кёбюне геле да, шо юрютеген, мазгьаб юрютегенлер. Имам Абу Гьанифаныки геле бир миллион са, миллиондан да къолай гьукму бар деп языла китапларда. Миллиондан къолай. Гьадислер бар 5-6 минг, а шо гьадислерден чыкъгъан маъналар бар миллиондан къолай. Бизге зат англашыла ондан, бир-бир гьадислер бар оьзюне 100 маъна алгъан, бир-бир гьадислер бар 150, 200, бирлерине, может, 60, 70. Ана бир гьадислер. Ону учун гьали китапгъа имам Шафии болсун, имам Агьмат болсун, башгъасы бир зат язгъан буса гьукмуну, олар мужтагьидлер. Бизге айтма ярамай, бу гьадис бар, бугъар деп айтма. О гьадисден алгъан о маънаны о. Тек биз билмейбиз къайсы гьадисден чыгъаргъанын. Сиз эсигизде бар буса, бир тезде айтылгъан эди шо. Имам Шафии имам Агьматгъа, ученик эди имам Агьмат. Имам Агьматгъа баргъан заманда имам Агьмат гече туруп тагьажжудда болгъан, къызы да болгъан имам Агьматны бек билеген. Гьар заман атасы къызына макътай болгъан: «Бир учителим бар мени, имам Шафии деп айтагъан, олай эте, булай эте, гече юхламай ибадат къыла, осу бар, бусу бар». Къызы имам Шафини гёргенчеге де уже ибадатчы адам, салигь адам деп сююп къалгъан болгъан. Баягъы шо адам муаллимим гелген заманда деген заманда къызы гече юхламай къарап тургъан, оьзю учитель не эте экен деп, бу атасыны учители. Къараса, бу аркъасындан таяп, эртен болгъанча дагъы тербенмей, шо кюйде къалгъан бу атасы макътайгъан адам. Оьзю де атасы да туруп Къуран охугъан, тагьажжудлар къылгъан, ону этген, муну этген. Эртен намазгъа таба имам Шафии туруп намаз этген, ону этген. Имам Шафии гетген заманда, баягъы ол эртен хабарлагъан саялы да, атасына айта къызы: «Я, сен макътайгъан, шонча бек билеген адам гече тагьажжудгъа турмады, не Къуран охума турмады, юхлап турду», — деп айта бу къызы. Атасы не айтгъан? О биз къылгъан тагьажжуддан да, биз къылгъан ибадатланы барындан да онки артыкъ эди. Биз оьзюбюзге гьаракат этейик дей, ибадат этип Аллагьны алдында. О буса гьадис маънасын чече туруп, халкъны ойлаша туруп гетди. Шо гече бир гьадисни чечип тургъан, эртен намаз болгъанчагъа бир гьадисден 104 маъна чыгъаргъан. Ана шо гече 104 маъна чыгъаргъан бир шинчеги гьадис. Онда гьадисни не зат деп айтсагъыз: «يا عمير ما فعل بك عمير». Ана дёрт-беш сёз бар. Маънасы заты, бир гиччи яш болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам заманында. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрюп барагъан заманда къараса, бир зат тутгъан болгъан. Жымчыкъ къолунда. Бу оьлген болгъан жымчыгъы да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам барып сорагъан шо: «يا عمير», гиччи этип айтгъан да муну. «Гьей балам, не болгъан, жымчыгъынг оьлюп къалгъан?» — деп айтгъан шо гьадис. Шо гьадисден имам Шафии, шолай оьлсе, гиччи яшгъа барып юрегин алмакъ тарыкъ, бир маъна, языгъы чыкъмакъ, эки, жангъа языгъы чыкъмакъ, уьч, деп муна гетди, маъналар чыгъып тура, чыгъып тура, маъналар чыгъып, 104 маъна чыгъаргъан имам Шафии бир гьадисден. Гьали шо бир маънаны бизге айтса, биз шогъар гьадисни тапмасакъ, бизин эсибизге гележек: «Бакъ, бу маънагъа гьадис бармы экен?» — деп эсибизге гележек. Оьзю мужтагьидлер гьавадан алмагъан, Къурандан яда гьадисден чыгъаргъан бизге шариатны.